One, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. ang galing nga! Bravo! Nina. Ayun na yung Oh, car. count mo yung circle. Ayun na yung car. Oh, count mo tong cherries. Count mo yung mga circle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9. Basta mo Yun ulit. 9 yun eh. 10, 9. Balik ulit. Ini yun eh. 10. Nina. Oh, si daddy. Oh. Si daddy. O, count mo daw tong snakes. Dali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8. Ito seashells. Count mo yung seashells. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eh, sumobra. Nina. Oh. Nina. Yun yun. Daddy. O, count mo daw tong paintbrush. Dali. Paintbrushes. 1, 2, 3, 4, 5. Ilan yung paintbrush? 1, 2, 3, 4, 5. Ang galing ng baby ko ah. O, yung starfish daw, bilangin mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang galing talaga ng Nina, baby ko. Nina. Ayun o, starfish o. Ayun o, tinangan. Aturo mo daw yung eyes ni daddy. 1, 2. 1, 2. Ah, binigla. sabi mo kung ano yung mga parts ng mukha ni daddy. Dali. 1. Ay, ano yan? Ano yun? Ano yun? Ano to? Eyes, ano pa? Asin. Eyes din. Hoy, Ay, isa. ano yun? Isa. Eto, ano to? Gab. Ito. Nuwag. No. Ito ano to? Do. Ano yan? Ano yan? Nun. Oh, ganun daw. Ano yun, Gab? Tag. Tang, harap ka sa akin, dali. Uy, mayos ka. Hoy, ano to? Ito. Ano ba? Ito, ano to? Ito. Oh. Ito. Ito. Ano yun? Ha? Ears. Ah, ears. Ito, ano to? Ay. Ito, ano to? Ito. Ayan. Lala. Ito. Ito. Ayan, ano yan? Lala. Six. Lips. Ito, Gab. Ay. Ito. Ayan. Ayun. Ito. Ayan, ito. Yung binabrush mo sa teeth. Ang galing nga. Ito, ano to? Eh. Ito. Ano Ito. to? Ito.